demokraatias, tõsi on demokraatia, üks on olemas, et täna rõiks. Peter, sina selle teema enne kõrtus, et äkki sa olud sellest demokraatist. Sa lähtad, et selle sõna demokraatia ajal ja mis sa arvad, et see asi kuidagi ei toimi ja läbi kutsunud? On kahte kuulti demokraatiat, üks on siis esindusdemokraatia ja otsedemokraatia. Ja esindusdemokraatia oli palju all juba antiigis. Mulla nähti, et see korrupeerub üsna ruttu ja tekib siis nii nimetatud ohtokraat ehk kõige halvimate võim vastandine aristokraatiale, mis on siis parimate võim. Antiigis, mis oli antiikreekas näiteks, mis oli orjanduslik riik teatavasti, peetigi kõige paremaks valitsemisvormiks aristokraatiat ehk parimate inimeste võimu. Muidugi seal mõeldi nende parimate all ka selliseid vereliine, nii-öelda sinivärelisi vereliine, mitte ükskõik keda. Aga täna võib-olla natukene analüüsikski selle esindusdemokraatia nõrkusi ja puudusi, miks ta niimoodi all on käinud ja selliseid kahetsusväärseid tulemusi annud, nagu me täna näeme. Et esimene puudus ongi see, et me valime endale valitsejad valitsusinstitutsioonidesse ja seal nad siis on just kui meist eraldi. Ja hakkavad seal omapäi siis asja ajama. Ja isegi siis, kui oleks võimalik näiteks saadikud tagasi kutsuda, roteerida vajadusel, näiteks kui valijate enamus, mingi enamus seda otsustab, isegi siis on esindusvõim rahvast eraldi ja paratamatult haavatav ja ligipääsetav suurmajandusringkondadele, kõik võimalikele lobistidele ja teistele mõjutajatele. Inimesed ei ole enam valijate silmel ja see tekitab siis neile nii ohtu kui ka hiljem siis ka katust. Nüüd üks puudus on hoopis teistlaadne, miks ka näiteks otsedemokraat ei pruugi üldse töötada. See vajab inimestelt teatud küpsust. No seda on korrutatud pidevalt, et esindusdemokraatia vajab teatud küpsust, et siis ta mingil määral töötab, aga ka otsedemokraatiga on sama asi. Ja selle küpsuse üheks tunnuseks on siis minu jaoks dialoogi võimelisus, ehk siis võime loominguliselt koos mõelda. Ja kahjuks meie ühiskonnas sellist võimet ei tõsteta esile, ei õpetata, ei väärtustata kui eraldi väärtust. Meil on olemas küll väitlusseltsid ja väitlusklubid ja väitlusvõistlused, kus õpitakse argumenteerima oma seisukohti, kuid väitluses me ei võta üle teiste oponentide seisukohti, me ei õpi neid praktiliselt midagi. Meie eesmärk on jääda ise enda juurde. Nii et võime koos mõelda loominguliselt. Võt Raivo, kuidas sulle see nagu tundub, kas see kõlab kuidagi väga võõralt või imelikult või tekib sul mingi pilt sellega seoses? Kas koos loomisega, koos mõtlemine? Noh,
Kui paljud üldse mõtlevad midagi, et minu arust ei ole vaja mõelda, vaja panna mängima televiisio ja sealt on näha, kõik on ette ära mõeldud juba. Et need inimesed, kes mõtlevad, ma pean lugu neist ja loomulikult need mõtlejad peaksidki tegelikult pürgima sinna volikogudesse ja riigikogusse, aga paraku on inimestel jäänud mulje, et see kõik on selliste pättide ja kelmide pärusmaa, et inimene ei taha nagu sellesse poliitikasse oma käsi määrima minna. Et see. Aga kas siis see valimissüsteem, mis meil üldse on, kas kui see nüüd muuta nii niimoodi, et see saaks sinna kandideerida inimene tänavalt, et oleks üksik kandidaat, tal ei oleks piiranguid nagu praegu on, et tema hääled ei lähe edasi kellegile ja tema hääli saab pärandada ja üldse seal, kui teda aistatakse, siis ei ole sellist suurt jõudu, kes seda kaitseks. Ma olen seda kogenud valimistel. Et kui see kõik ära muuta, kas siis huvitav on, et mõtlevad inimesed läheksid sinna rohkem poliitikasse ja nende selline nagu mõtetus, et nagu praegu nad mõtlevad, et ei ole mõtet midagi teha, sest midagi ei muutu. Et äkki see mõte kaoks ära ja inimesed hakkaksid rohkem panustama poliitikale ja sellega lõpsid rohkem kaasa, elataksid seda meie elu ja teeks selle paremaks. Mulle tundub see naiivne, et kui meil oleks selline valimissüsteem, kus need, kes saavad kõige rohkem hääli, saaksid ka seadusandlikesse organitesse, sest et esindusdemokraatia jääb ikka esindusdemokraateks ja kui tal puudub pidev kontakt oma valijatega või vähemalt selle valijate teadlikuma osaga, siis ta paratamatult ka need head, toredad inimesed paratamatult ajapikku võõranduvad oma valijaskonnast. Ja muidugi praegu, kus poliitik on sügavalt korrumpeerunud, on seal muidugi väga raske olla ja teha nii-öelda südame järgi. Minu sügav kaastunne kõigile, kes selles poliitikas praegu on ja peavad seal ennast nii-öelda paratamatult rohkem vähem müüma. Aga selleks, et säilitada kontakt rahvaga, tuleks kõigepealt rahvast ka õpetada loovalt koos mõtlema. Et kuni meil on esindusdemokraatlik süsteem, et siis need valitud inimesed ei kaotaks kontakti oma valijaskonna mõtleva paremikuga. Ja minu idee on siin luua sellised dialoogiklubid, nii nagu presidendi juures oli kunagi presidendi akadeemiline nõukogu, kellega ta sai alaliselt pidevalt nõu pidada kui vaja, mis koosnes siis seal eeskätt teadlastest, kui miks mitte ka filosoofidest, kunstnikest ja nii edasi ja teistest dialoogi võimelistest inimestest, siis saadik on lihtsalt seljul selle jäämäe tipp. Saadik tegelikult ei otsusta ise mitte midagi. Tal ei ole vaja isegi mingisugust valimisprogrammi valmis meisterda. Ainus tema loosung võiks olla, et koos mõelda on mõnus. Ja kui ta saab võimule, siis ta loob selleks, kutsub kokku sellised nõukogud või klubid, varustab nad ruumidega, muudab selle koos käimise võimalikult mugavaks, ka neile, kes tulevad kaugemalt näiteks. Ja sealt peale algabki selline permanentne pidev koostöö nüüd selle niinimetatud saadiku ja näiteks selle linnaosa elanikkonna avangardi või eliidi vahel, kellel nüüd on kõik võimalused tegelikult ju otsedemokraatlikult valitseda oma linnaosa. Ja kui selline meeskond, selline koos mõtlev, konsensuslik meeskond on moodustunud väljundiga siis linnavalitsusse, siis see on väga tugev magnet. See hakkab inimesi julgustama, hakkab neid kaasa tõmbama ja üha rohkem inimesi võib-olla hakkab osalema nendes dialoogiklubides. Need dialoogiklubid natukene meenutavad mulle Jaapani ettevõtetes üks vahe toiminud sellised tehnikaklubisid, kus siis ja tehnikaringe, kus inimesed jäid peale tööd firmasse, et koos tegeleda leiundusega, tootmise parandamisega ja muu sellisega. Nii et siin oleks siis väga huvitav selline otsedemokraatia ja ütleme siis aristokraatia, rahvaaristokraatia,
ja esindusdemokraatia sümbioos. Ma ei tea, kas see seos, kas ma väljendasin seda piisavalt selgelt, kas sa said aru, mis ma tahtsin öelda? Sain aru, see mõte on väga hea. Et vanas Roomas või Kreekas oligi tegelikult võimu juures aristokraadid, et inimesed, kellel tegelikult oli kõik olemas, et nad ei läinud sinna mitte oma mingid hüvesid taotama, vaid sinna vajutegi inimesi, kes tõesti suutsid maailda ja tahtsid midagi muuta, et mitte raha pärast, aga mingid veendumuste pärast. Aga meie poliitikas on paraku jah, asjad teistmoodi üldse, et ma olen nagu näinud poliitikuid olemas väga elevil enne valimisi, küll nad käivad ja lubavad ja kontakteeruvad inimestega ja teevad sadat asja ja kui sa pärast valimisi lähed, siis mõne lubaduse peale nende kabinetis nad blokeeruvad kabineti. Mul oli üks juhus, kui Pavel Starostin oli Lasnamäe linnas vanem, et ta käis Lasnamäe ja lubas seal ühele vanahärrale siin maad ilma kokku ja vanahära oli teile valinud siis ja kui ta siis käis seal vastu võtta, siis ta ei pika ninaga ja kutsus mind kaasa üle korra sinna. Ja kui me sinna kabineti läksime, siis sekretär küsis nime ja küsis, mille pärast tulid, siis ta ütles, et Pavel on hõivatud. Pavel muidugi ei teanud, et hõivatud, nüüd oli välja kabinetist. Nägi selle mees, tegi mind, hakkas ta ukse vahel taidlema, sisse välja, lõpuks pani ukse kinni, ütlesin, et ma olen kinni. Et põgenes ära nagu inimesest. Tal ei olnud midagi öelda inimesele. Poliitikad on palju, ta pole ainuke. No siin näeme, minu jaoks selle on tegemist süsteemi ohvritega nii valija poolt kui ka valitud inimese poolt. Ja toome ühe näite otsedemokraatest. Võtame Sveitsi, kus on mäletamisi 12 kantonit. Igal kantonil ehk osariigil on oma põhiseadus, oma parlament. Ja peale selle on riigiparlament, mis kuni teatud ajani kogunes nii öelda ühiskondlikel alustel 4 korda aastas, et otsustada siis mingid ühiseid küsimusi seal ja sellest nendele saadikutele palka ei makstud. Tänasel päeval minu teada juba palka makstakse, aga veel siin 2000. Aastate alguses palka ei makstud. Ja vist oli ka see klausel, et sa võisid olla riigiparlamendis ainult ühe hooaja, mitte rohkem. Nüüd kogu muu võim toimib siis kohtadel. Me teame, seal on referendumide, seadusandlike referendumide õigus või seadust algatavate referendumide õigus, seadust keelustavate vetode õigus ja nii edasi. Ja Sveitsi demokraatia kulges üsna, tähendab kujunes üsna pika aja jooksul mägilaste kultuuris, vabade talupoegade, mägilastest talupoegade kultuuris, kus siis algul liitusid mõned üksikud piirkonnad, siis hiljem meile liitus järjest juurde. Ja see kaitstus mägedes suur iseseisvus ka tänu geograafilistele tingimustele võimaldas sellisel otsedemokraatial hakata edenema juba võibolla mitusel aastat tagasi. No huvitav on ka see, et näiteks Sveitsis on olemas sellised ratsaväeosad, millega saab ka mägedes liikuda, kust mitte mingid nii-öelda tehnilised vahendid ei võimalda näiteks sõjapidamist. Ja teine huvitav asi Sveitsiga seoses juba 20 aastat tagasi loodi seal ka palveväeosad. Et juhul kui tekib mingisugune kriis, poliitiline kriis, siis mobiliseeritakse tuhanded palvetajad, kogenud palvetajad ühte rusikasse ja niimoodi maagiliselt mõjutatakse sündmuste käiku. See on nüüd üks näide, Sveitsi näide. Nüüd ka Eestist võib tuua ühe sellise näite katsest luua otsedemokraatiat. Ja selleks oli siis selline mõttetalkute päev, see oli mäletamise 2008 nime all Minu Eesti, kus siis osales 12 000 inimest üle terve Eesti avatud ruumi meetodil eesmärgiga välja selgitada, mida teha. Ja sinna koguneski, ütleme siis, elanikkonna kõige erksam osa, paremik, avangard, eliit ja selle päeva jooksul tehti väga palju tööd, väga palju ideid töötati läbi
ja hiljem need ideed läksid üles siis vastavasse nii-öelda infopanka ja sealt edasi hakati neid projekte ka teostama. Ma ei ole nüüd jälginud seda mängu edasi, aga ma usun, et paljud asjad sealt läksid ka teostusse ja võib-olla on tänaseks ka teostatud. Kuid selle ühe päevaga asi piirduski. Nüüd teine katse loomulikult oli hiljutine rahvakogu peale siis akta vastaseid meeleavaldusi Tartus ja Tallinnas pärast jääkeldrit, milles samuti, ma ei ole kursis jällegi selle organi, ma olen lugenud Harta 12 ja ma ei ole kursis selle organi edasise nii-öelda täpsema saatusega, aga paistab, et ka see on kuidagi hääbunud. See tähendab, et meil puudub nagu kultuur, mis muudaks loova koos mõtlemise kütkestavaks. Et see olukord, mis meil täna on poliitiliselt, see nii-öelda orjuse, on tingitud meie vähesest loovusest ja vähesest ühisest loovusest mõtlemise vallas. Aga hea sõnum, või mis sa arvad sellest? Ma arvan, et see, mis siin Eestis tehakse, see on kõik selline mätlik, et on vaja nagu justkui nagu märk maha saada, aga see, et see tulemust annaks, seda nagu eriti keegi teha ei püüagi. Noh, ma tõen näite, et loodi selline ühendus nagu Korruptsioonivaba Eesti, et jah, demokraatlik ühiskond, et räägime kaasa, kaasete rahvast sinna, kaasete mitte rahvast, aga mitte tulnud hakkame koos tegelema korruptsiooniga ja kui see asi läks sinna maani, et hakkame siis tegelema, siis mind tohviti välja sellest MTÜ-s, kuna ma tegelesin liiga tõsiselt korruptsiooniga. Et meil on paljud looduskaitse seltsid, mis tegelikult ei tegele looduskaitsega nii põhjalikud, vaid lihtsalt pealiskaudselt. Meil on taas kasutuskeskused, mis tooraineid võtavad vastu pakendiringlus, mis nagu võtab vastu mõndasid pakendid ja üle poolt ei võta vastu. Et noh, need näiteid tuua veel kümneid, praegu tule meelda, aga meil ongi see kõik see ka rahvakogu minu arust. Ma pandi kokku inimestest, kes kuskil just nagu olid õigel meelel nagu ühelt pealt vaadatuna, kes siis nagu tunnused, et nad on teisel meelel, et siis nagu sellel meelel, mis valitsusele meeli, siis rahvakogusse neid ei kutsutud. Mina kutsutin saan siin näiteks. Kas sa Peeta sai kutsu rahvakogusse? Rahvakogusse. Kuule, kus sa tahad istu seal, rahvakogusse? Ma olen siin trambi ringi. Kutse kuhu? Rahvakogule. No ma ei olnud rahvakoguga seotud ja ma ei eeldanud, et mulle mingi kutse saadetakse. Miks? No mind huvitab, et sinna kutsuti mingi palisad inimesi oli, seal oli ikka paarsad inimesse. Kes see valiti? Et ma kuulsin, et midagi toimub, et kuskil kõik räägitakse, aga ükski aktivist, keda ma tean, kes nagu tahab elu panemaks muuta, minu tuttavad, et sinna pääsenud. Et sinna valiti, teist ei tea, kuule sinna valiti. Kõik sõnum selle kohta teavad. No minu dialoogi klubide idee on selles, et sinna kedagi ei valita. Need on avatud klubiõhtud, kuid seal selleks, et nüüd õppida koos mõtlemist, kasutatakse teatud metoodikaid. Ma iljusti viibisin rahvuslaste klubi suvekoolis ja seal olid ka mõttetalgud. Ja oli koos oma 30 sellist nii-öelda rahvusliku aktivisti, ja ka seal oli märgata, kuidas mõttetalgud ei võtnud nagu vedu sisse, kuna seal ei olnud näiteks ajalist limiiti. Seal oli küll olemas mõttetalgute juht, moderaator, kes andis sõna nii-öelda, aga lõpuks ka tema võime käinud üle, inimesed hakkasid rääkima läbisegi erineva pikkusega, kes rääkis rohkem, kes rääkis vähem. Nii et see juba näitas, et ka selliste tõeliste, nagu sa ütled, südamega inimeste puhul, kes on aastakümneid teinud suuri asju tegelikult, neil puudus see ühise mõtlemise, viljaku mõtlemise kogemus. Isegi sellised inimesed vajavad koolitust ja rääkimata siis teistest, kes ei olegi midagi selles vallas teinud, kes on alles algaja.
Nii et esimene asi on selline rahva harimine või selline nii-öelda narodniklus, rahvasekka minek või nagu Lenin omal ajal ütles, et õppida, eks ole, et kommunismi tuli õppida, see oli midagi niivõrd suurt ja uut ja teistsugust, et seda ei saa niimoodi minna lihtsalt ja laia puuga lüüa. Nii et selleks on olemas vastavad metoodikad ja üks nendest on siis see sama avatud ruum. Kuid avatud ruumi metoodika minu jaoks on liiga mahukas. See võtab aega praktiliselt terve päeva, seal on liiga palju kirjatööd, liiga palju neid plakatite üleskleepimisi ja meeldib lipikute pealekleepimisi. Ma usun, et kui on vaja mingit küsimust töötada läbi põhjalikumalt, siis see täiesti sobib. Kui ütleme algatuseks, kus me alles tutvume üksteisega ja alles harjutame koos mõtlemist, siin on palju efektiivsemad hoopis teised metoodikad. Ja üks nendest ongi see, mida siis on kasutanud Ameerika indiaanlased, pärismaalased. Ja selleks on siis kõige lihtsam jutupulga ring. Kas see oli siis mingi kotkasulg või püha piip või mis ta oli parasti ja mis käis käest kätte ja kelle käest see oli, see rääkis. Ja kõik teised kuulasid tähelepanelikult. Ja kaasajal selline tehnika on veelgi täiustatud sel moel, et on limiteeritud ka aeg. Sest kaasa inimene, ta ei oska aega hinnata, tal võib olla puudulik keskendumisvõime ja ta ei märkagi, et ta hõlvab tohutult aega. Jällegi teist arvelt, kes selle võrra saavad siis vähem aega, sest mingi teatud kokkuvõetav aeg on ju piiratud. Ja seetõttu ongi peale pandud ajalimiit ja on selline metoodika nagu liivakella seminar, kus siis lausa liivakellaga on võimalik mõõta seda aega, mida igaühele antakse. Ja antud juhul neid seminare korraldas Aivar Haller oma Tallinna Valdorfkoolis siin paar aastat tagasi ja kasutab ka täna seda pidevalt oma koolitustel. Ja seal on niimoodi, et igal ühel antakse 3 minutit aega. Tegelikult enne seda antakse 3 minutit, et ette valmistada oma esitlus, et antud teemal on mingi põnev põletav teema kõigi jaoks ja selleks jagunetakse 4-5 inimese rühmadesse ja 3 minuti jooksul iga üks valmistab selle oma esitlus ette, tehes näiteks märkmeid ja edasi. Ja seejärel selles väike rühmas iga üks on, saab sõna järjekorras, iga üks on fookuses, 3 minutit ta räägib oma teema maha. Ja teiste ülesanne on nüüd kuulata teda, mitte oodata, millal ta ükskord lõpetab, nagu tavaliselt, et saaks ka ise rääkima hakata, üldse kuulmata, mida teine inimene räägib, vaid ülesanne on kuulata, et seejärel teda küsitleda, esitada talle küsimusi. Ja seejärel läheb fookusesse järgmine inimene, kuni kõik 4-5 inimest on läbi käinud. Pärast seda võib teha üldise kokkuvõtte markantsematest asjadest, milleni jõuti, ja tutvustada seda ka teistele rühmadele. Ja selline on viljakas metoodika ja nii palju mina olen seda teinud, see on inimestel üsna üllatav kogeda, kuidas neid kuulatakse tähelepanelikult ja peale selle veel ka küsitakse ka. Et mõnel on see väga puhastav kogemus esmakordselt elus, ta saab nii-öelda suu puhtaks rääkida ja küsimustele vastata. Kuidas sulle tundub selline asi? See indiaanlaste jutupulga teema on tõesti asi, mida peaks üle võtma võibolla kogu see lääne ühiskond. Et ma olenki tähele pannud, et meie inimesed, kellel elu keeb üle, et neil pole aega, neil on puudu kõigest, puudu rikkusest, puudu siin ilust, puudu, ma ei tea, mingist kuulsusest, et nad on pilgani täis oma probleeme ja nad ei oska kuulata. Ma olen tähele pannud, et kui ma vahest hakkad rääkima kellegile, siis mul poole sõna pealt mulle meeldi nagu üle karvi inimestest. Inimene hakkab vahele rääkima ja räägib, noh, sa räägid pikalt 5 minutit võibolla, räägib vahele, siis ma ütlen jälle ühe lause, inimene räägib jälle 3 minutit ja lõpuks on ongi nii, et ma ei saagi rääkida, ma kuulan teda. Et inimesed lihtsalt peaksid õppima kuulama ja kui nad kuulama hakkavad, siis nad hakkad mõtlema. Aga see nii, kui nad räägivad seda, mis nad peas on. Midagi uut nad vastu võtta, nad pritsivad selle välja iga nurga peal, kes aga kuulama hakkab, neid sellega pritsivad ja nad tõesti, nad on õppinud võimatud.
Ja väga kahju oli kuulata, et seal Rahvusaasta suvekoolis on täpselt samasugused inimesed. Et ma olen käinud neil koosolekutel. Noh, võin seal kinnitada, et seal on raske rääkida. Et seal tõesti on vahel rääkijaid alati. Ja ajaste peete ka kinni, sest on inimesi, ma hakkan nime nimetama, aga siis tõesti räägivad, jäädki rääkima. Kui märkus on tees, siis ta vaiti jäägi. Aga rääkides demokraatiast veel. Kas see demokraatia siis on nüüd see, et inimesed saavad rääkida? Et meil on nüüd rääkimisvabadus, me siin räägime kaikesi Peetriga, et kas see nüüd on demokraatia? Või on see siis see, et inimestel antakse võimalus rääkida, et nad vähemalt näeksid midagi, et neil mingi vabadus on? Igalt pool keeratakse kraanid kinni, aga rääkida või võib. See piiride ja rääkimisvabadus, nagu mis meil alles jäänud on, see ongi see, mis me näeme, et meil on vabad veel. Nojah, see on selline auru väljalaskmise rääkimine. Tõepoolest kõik need kirjade rubriigid ja kogu internet, Facebook ja need edasi on täis rääkivaid inimesi. Väga erinevatel tasemetel mõtlevaid see juures. Aga see, mida mina silmas pean, on rääkimine koos võimuga. Koos kohaliku võimuga kõigepealt, võibolla hiljem ka mingis vormis keskvõimuga. Aga keskvõim üldse võiks olla hajutatud, vähemalt Sveitsi nii-öelda tasemel hajutatud võimuks, et tõesti riigikogu oleks ühiskondlik organ ja käiks koos ainult seal mõned korrad aastas. Ja võt selle juhul rääkides, mul iljuti oli väga tore kohtumine kui teises seltskonnas seoses ühe projektiga, kus ma kohtusin ühe Eesti linna aselinnapeaga. Ja mul oli väga sümpaatne tema keskendumisvõime, tema asjalikkus, tema võime kuulata teisi inimesi, see dialoogi võimelisus. Nii et tegelikult need ametnikud, kes on nüüd linnavalitsustes näiteks või kuskil vallavalitsustes töötanud professionaalid, nad paratamatult on õppinud niimoodi rääkima, keskendunud dialoogiliselt. Et nende amet juba ise on seda tinginud, kuid inimesed, kellel puudub see kogemus, vajadus jõuda. Või teine valdkond, kus kindlasti seda osatakse ja õpitakse, on ärivaldkond. Sest seal on vaja koos raha teha. Ja kui me seal ei oska koos arutada asju niimoodi, et jõuda kiiresti tulemuseni, siis me kukume sealt lihtsalt välja. Seal ei saa lõputult mokalaata pidada, seal tuleb olla väga keskendunud, väga asjalik. Ja mida konsensuslikum, seda parem, sest et kaasajal ikkagi kõik liigub sellise meeskonna tööpoole. Kogu ettevõtluskoolitus on selle peale, et firmasid meeskonnastada ja isegi hõimustada. Muuta inimsuhteid hästi selliseks motiveerituks. Ja ärimaailm on siin selles vallas poliitikast sammu võrra ees. Seal on tõesti, tundub, et kõik on väga tõhus. Seal on loomulik valik, sinna ei saa sattuda valesid inimesi, vähesed võibolla isegi kaasajal, kus on kõik ka ärimaailmas kipub korrumpeeruma, on inimesed vale koha peal nii-öelda oma ebakompetentsustasandil, sest selle all kannatab firma kahju ja aktsionärid lihtsalt vallandavad sellise juhi. Nii et meil on seal palju õppida, kuidas keskendunult ja endale aru annes ennast reflekteerivalt õppida inimestega rääkima. Kui nüüd rääkida nende rääkimise tasanditest, siis on kolm tasandit minu jaoks. Üks on see väitlus ehk dispuut, millest ma algus mainisin, kus me kumbki kaitseme oma seisukoht, aga teiselt mitte midagi ei õpi. Võt üle mitte midagi ei võta. Kogu aeg oleme vastupidise seisukoha. Seal me õpime sügavamalt argumenteerima oma seisukohta, see on seal hea küll. Nüüd järgmine aste on diskussioon ehk vaidlus, mille kohta rahvas võib ütleb, et vaidluses selgub tõde. Noh, võiks öelda, et seal mingisugune konsensus, mingisugune ühisosa kujuneb, sest siin me juba kuuleme ja õpime teiselt, kuid mitte veel täielik. Seal tuleb veel mingi kompromiss teha. Selles mõttes demokraatia või esindusdemokraatia näiteks on täielik terror. See on enamuse terror vähemus üle. 51 hääletab poolt, 49 vastu ja selles 49 sõidatakse teerulliga üle. Ongi kõik. See on hästi primitiivne valitsemiskord. See on hästi diskrimineeriv poliitiline terror. Nüüd
konsensust on võimalik saavutada alles kolmandal astmel, milleks on siis selline loominguline vestlus ehk dialoog. Ja see on selline nähtus, kus mõte sünnitab mõtet vastastikku või kõigi osapoolte vahel. Ja vähes ajaga jõutakse väga sügavate uute seoste ja seaduspäradeni, milleni jõudmiseks muidu kuluks võib-olla nädalaid ja kuid muudel viisidel. Et kuidas sulle tundub selline perspektiiv? Kui niimoodi mõelda, siis tegelikult see vähemus jääb esindamata. Et ei saa ju teha seadust, kuidas üks osa seadus kehtib siis nagu ühel osale ja siis vastu oli teinud esimene seadus. Tegelikult oli üks päris hea niimoodi. Võtaks vastu mingi seadus, et näiteks need poliitikud, kes poolt hääletavad, nemad peaksid siis nagu, nende valijad peaksid siis need seadust jälgima ja kes vastu hääletab, need peaks vabastama sellest siis. Et see oleks nagu minu arust kuidagi otsene nagu esindamine ka neid, kes vähemus jäid. Siin on nüüd selline asi, see probleem tekib siis, kui võim on hästi tsentraliseeritud, et kõik tuleb nagu ühe mütsi all ajada. Aga kui võim on detsentraliseeritud, nagu Sveitsis näiteks 12 erinevaks kantoniks, kus kehtivad täiesti erinevad seadused. Ja kui sulle ei meeldi üks kanton, sa oled teises kantonisse, mille seadused on sulle vastu võetavamad. Ma mõtlesin ka, Eesti võiks jagada näiteks kolmeks kantoniks. Ja? Võt ühes on, üks on selline äri Eesti. Sinna tormavad kõik need, kes tahavad kõvasti raha teha. Kommerts, ja? Turumajandus ja kõik muu selline. Teine võiks olla mingi selline roheline Eesti, kus üldse raha kahmimine, isiklik kahmimine on üks oluline. Oluline on toimetulek, ühine toimetulek igapäevases elus. Noh, see võiks olla ka ökoloogiline ja jätkusuutlik, et siis poleks vaja kolmandat Eestit enam juurde lisadagi. Aga niimoodi ka Ameerika Ühendriikide osariikides näiteks on ju küllalt erinevad seadused. Ja inimesed saad valida, milline keskkond endale rohkem meeldib, sinna nad lähevad. Aga kui kõik on ühe suurem ütsi all, siis ongi selline jama, et enamus kehtestab oma terrori ja vähemusel polegi mitte midagi valida. Polegi mitte kuskile minna. No minna on siit minema, mida praegu tehaksegi. No, praegu on kui minna, aga vaadata nüüd Euroopa Liitu, nüüd tegelikult ju tsentraliseerivad võimu. Et varsti on igal pool samad seadused, praegu juba läheb välismaale, on samad kaubad igal pool, varsti on igal pool välismaale samad seadused. Et nagu tahad, et üks suur vend jälgib siin igal pool ja seab sulle ette kirjutusi. Ja võibolla Afrikas, kus küll mõned maailmad riigis, siin Paabes võibolla veel võime kehti lähiajal, aga... Aga mina peaks ette võtma, et need Sveitsi laadsed süsteemid, valimised ja see esindusdemokraatia siis nagu kehtiksid, aga ometi on olemas nagu eeskujud, et kuhu poole pürgid, aga ühiskond nagu pürgib hoopis vastas suunas. Et ometi räägitakse, et võim teab kõik rahva heaks, aga tegures on nagu kõik vastupidi, et häid eeskujusid ei võeta kuulda. Inimesed teevad siin pöördumisi, kohud algirju, viivad riigikohus, teevad ettepanekuid muuta midagi, aga laia kaarega lastakse neil siit pähe ja öeldakse, et võt, ei, keegi toetad seda. Keegi arvesta sellega, mida tahab inimene tegelikult. Et, kui saab seda muutma hakata, siis muutuks ka ilmselt väga palju asju siin elus. Aga mis otsas, no arvates, siis seda muutma tuleks hakata? No, eelkõige peaks muutma valimisseadus tegema seal lihtsaks, et mis rääkis, et inimene, kelle rohkem hääli, tuleb sinna ja ta tõesti saab seal otsustada midagi. Et erakonnad peaks otsa nagu kuidagi likvideerima või panema nad kuskile taha plaanile, et inimene vastutab ise oma sõnadest, oma hääletab midagi, võtab vastu mingi seaduse, mingi halva seaduse, siis ei saa süüdistada, et jah, võt erakond tegi, keegi tegi, et ma olin ka, ma pidin hääletama, aga mina tegin, ma olen süüdiselus. Kes sunnib praegust seadusandliku võimu vastu võtma sellised seadusi, mis saaksid oksa, mille nad ise istuvad? Mis sunniks need seda tegema? Mina ei näe mingit või jõudu selleks. Kas arvad, et nad teevad ise kõike? Neil on kõik ette kirjustad olemas kõrgemalt poolt, USA-st ja Euroopast. No seda niguni, ütleme, kui sealt poolt toimub tsentraliseerimine, aga nad ka ise on ju huvitatud oma võimu hoidmisest ja selle tsentraliseerimisest ja kindlustamisest. Kuni selline välja, et nad on nagu kivirähk kirjutas, et on nagu mingid, ma ei tea, kuidas ta nimetas, et nad on
vanasti oli selline nimetus ka, et no nende peale ükski hammas enam ei hakka. Nad võivad ükskõik mida teha, aga nad on võtnud vastu sellised seadused, mille järgi kõik on jokk. Nii et see olukord on väljakutse mitte valitsevale ringkonnale, kes elab oma elu täiesti loogiliselt, vaid see on väljakutse kõigile neile, kes ei ole sellega rahul. Vaat nad võiksid nagu nüüd enda poole vaadata ja mõelda sellele, miks me oleme nii jõuetud, miks me oleme nii viletsad, miks meie hääl ei koondu, miks me oleme nii erandi. Minu mõnes on see olukord, kus olukord ise sunnib kodanikkonda koonduma. Ja isegi praegu selles kuus on ökokogukondade kokkutulek, näiteks Lilleorus, mille teemaks on koostöö. Isegi ökokogukonnad on aru saanud, et tuleb leida mingeid uusi koostöövorme lisaks senistele. Vaat nemad on juba nii teadlikud. Aga teised võistlevad selle nimel, noh, ma olen tähele pannud, et kelle alla siis kõik ikkagi koonduvad. Vaat üks institutsioon, üks klubi tahab, et tema katusalla kõik teised tuleksid ja teine tahab, et tema katusalla tuleksid. No see on selline puhas edevus ja egoism, nii mitte midagi ei toimu. See näitab, et ka rahvas ei ole oma paremikus nii-öelda küps võimu mõjutama. Ta ei ole muutunud dialoogiliseks, ta ei ole muutunud piisavalt küpseks, et unustada sellised lapsikud nii-öelda raamid ja hakata tõeliselt tundma mõnu koos mõtlemisest. Sellepärast kõik see seltskond minu jaoks ja mina kaasa arvatud vajab koolitust. Ja nagu ma enne mainisin, see on mitmetel aegadel olnud, kus tuli mingi täiesti uus riigikord, et siis oli vaja ruttu inimesi nagu järele aidata teha mingi täiendusõpetaks ole kõigile, et nad üldse taipaks, mis ühiskond see nüüd praegu selline on, mis peale tuli. Sest me võime siin lõputult sellest rääkida, et tuleks teha, peaks tegema, võiks teha, aga kuni me ei mõtle välja, kuidas, võt mis on reaalsed mehanismid, mis motiveerivad inimesi näiteks ühiselt koos mõtlema, mis innustavad neid sellele. Võt see nii, noh, võiks öelda, et ka meie mõtlemine on alles nii-öelda viljatustaadiumis. Täna selle koosviibimise eesmärk minu jaoks ongi uurida erinevaid reaalseid võimalusi. Mina käisin ühe sellise välja. Võt tõmmata inimesi koos mõtlema. Ja näiteks selline dialoogiklubi õhtu, no mis on seal siis atraktiivsed? Mitte ainult see, et ma saan seal sellisel moel mõelda, et kõik mind kuulavad ja mind küsitlevad ja mina teen teistega samamoodi, vaid näiteks sinna võib kutsuda ka meie jaoks huvitavaid mõtlejaid, kes võibolla sellises paneelvestluses arutlevad nii-öelda oman tasandil mingil väga huvitaval teemal. Nii nagu Ingrid Peek teeb näiteks siin samas Sõpruse kinos, teeb oma alkeemia akadeemiat ja saal on rahvast täis. Aga pärast seda saavad inimesed hakata ise mõtlema lisaks selle veel, et nad saavad siin küsimus esitada tarkadele nii-öelda ja pärast koju minna. Nad saavad veel teises osas ise hakata mõtlema ja märgata, et nad sugugi ei mõtle vähem viljakalt või vähem põnevalt kui need. Üks osa sellest võiks olla mingi põnev loem, mingi põnev film näiteks. Ja? Üks osa võiksid olla nagu Peep Pain teeb, et sellised vahepealsed väikesed sellised ergastuse võimlemisharjutused. Või väikesed suhtlemismängud. No, et muidu on ühe toonine liiga kõik. Et meie tunded saaksid toitu, et meie intellekt saaks toitu, et meie keha saaks liigutada. Erinevad funksioonid. Et siis see võib olla juba küllaltki kütkestav. Ja loomulikult seal peavad olema sellised moderaatorid, kes seda valdavad ja kes oskavad luua sellist õhkkonda, kus inimestel on tõesti põnev koos olla. Et see on tõesti vajalik. Kui neid ei ole, kui nad teevad seda ebahuvitavalt, kuivalt ja ise ka sellest mõnu tunne, no siis pole mitte midagi teha. No, mis sa, Peeter, arvad, kui väike inimene, kes on võib-olla sündinud siia maailma selliseks, nagu sa tahad, et läheb kooli ja seal koolis hakkab siis süsteem tule kasvatama selliseks, et sina pead olema klassi edukaim, sa pead minema trenni, sa pead saama parimaks, pead võistlema, pead olema esimene,
et nad kogu aeg loovad seda, et ärme mitte arene koos kollektiiviga, koos klassiga, et otsime ennast nõrgemad ja võtame enda kõrvale ja õpime koos nendega, et noh, see jutu ringe koolis ma ei mäleta, et alati oli vaja mulle esirinnas aud ohvli peal, et näed, sina oled parem ja sa oled teine ja et see pürgimine mina ja tulge minu järgi, see ongi inimesele verre tulnud ja kui vaadata praegu selle poliitilist aktiivi, kes Eestis on, pärast Riigikogu valimisi 2011 oli ka, kahe aasta eest, et ma püüdsin liita neid, ütleme, rahvuslike jõude, et palju, kes olid erakonnad ja kes olid teinud omale mingi MTÜ, et loovad parteid, aga neil on 300 inimest, 100 inimest, neil on puudu tuhandest, kõik nagu tegid midagi, et tulge minu järgi, ma tegin liikumise, ma olen liider, et te koondage minu taha ja ma püüdsin neid ühendada, siis see oli võimatu. Inimeste see ahnus, see egoism ja see esiplaanile kerkimine, et olla esimene, siin see kuskil, et nad ei taht minna kuskile teise liikumisse, teiseks ja kolmadaks, nad pidid olema esimesed. Ja sellepärast see liitmine ja see koosmõtlemine ongi väga raske. Kuniks inimesed ei vabana oma ahnudest ja oma suurest egoismist, siis sellist koosmõtlemist ja ühist rinnet moodustada on väga raske. Võimalik, et meil on siis vaja oodata siin nii-öelda uut põlvkonda, kes on kollektiivsem, kes on osalenud nendes klubikultuurides, erinevates emotsionaalsetes postmodernsetes hõimudes, vahetades neid, muutes paindlikult oma vaateid, eks ole, omades kogemust suhtlemisest väga erinevate inimestega. Võimalik, et selline põlvkond on praegu peale tulemas ja mulle meenub kohe see 14-aastane tütarlaps, kes vist USA's, kus oli juttu ühes populaarses saatesarjas, mida juhtis üks miljarder, kes väga jõhkralt seal mõistis hukka GMO vastaseid, geenmuundatud toidu vastaseid, valimata nii-öelda väljendeid. Ja siis 14-aastane tüdruk, mäletamisi oli ta nii vana, kui ta nägi ühte sellist saadet, siis ta esitas sellele miljarderile, sellele väga kuulsele saate juhile väljakutse. Teatades, et ta kutsub ta välja avalikule debatile sellesse samasse saatesse tingimusel, et see miljarder ei nimeta teda ühtegi korda lollpeaks, nagu tal on kombeks oma saadetes teisi oponente nimetada. Ja kui ta ei nimeta teda lollpeaks, siis tema see tüdruk lubab, et tema omakorda ei nimeta teda fašistiks. Ja see saade toimus, sellest oli Telegramis juttu ja see saate juht ei kõvasti jänni, sest selline tavaline sindistamine ja lahmimine, nagu tal oli omane, kukkus seal läbi, sest tüdruk oli hästi tasakaalukas, hästi argumenteeritud, hästi rahulik, ta ei läinud tigedaks, ta ei läinud, eks ole, selliseks ei tea kelleks kätte ära ja tekis väga tugev kontrast ühe meie maailma nii-öelda iidoli, kes on endale kohutavalt raha kokku kühveldanud ja igavuses siis veel ka massimeediasse läinud. Ja ühe uue põlvkonna esindaja vahel, kelle mõistus oli õige koha peal, kelle süda oli õige koha peal, kelles oli julgust ja tahet, mida on raske ette kujutada tavalises inimeses. Võt see on nagu üks uue põlvkonna näide. Kui see sama tütarlaps, kes esines ühel rahvusel konverentsil Belgias, ka suure foorumees ja jättis ka väga sügava mulje, kui ta väljendas oma valu selle üle, et ja oma tunded, et ta tunneb sügavat viha ja raevu, et inimesi käideldakse nagu prussakaid, keda pritsitakse pidevalt taevast kõiksugu mürkidega. Ja kui keegi hakkab sellele midagi vastu, siis veel püütakse teda nii-öelda näidata mingisuguse lollikesena või kahjuliku tegelasena, kes takistab teaduse katseid takistada kliima soojenemist. Samal ajal kui kliima tegelikult ju väheneb. Noh, see tüdruk, kes oli Kanadas vist nüüd USA's, et sellised tüdrukud võiks rohkem olla, et inimestele ongi see julgus on ju alasorusult koolides, et inimene, kes ei ole see päris viieline, et ta on võibolla kolmepoist, et samas ta trotsib seda peale surutud, seda võltsharidust, aga ta pea lahtine, siis võibolla see
see mõnitus ja see õpetajate poole nagu, nagu suhtumine suleb inimesed. Inimene no, näeb, et ta nagu on, on keegi nagu heidikute poole pealt, et ta ei ole mitte suhteline mõtlemagi, et neid märkusi on tulnud õpetaja poolt päris palju nende poiste kohta olid. Et pole see, see surub kinni inimese. Aga see turuk on ilmselt on enese kindel ja ta teab, teab millest võimeline on ja, ja räägib julgemalt. Võt sellised inimesed peaksidki muutma tegelikult meie, meie poliitikat ja üldse meie elu. Aga kui palju neid on, ei ole eriti palju. No see meenutab mulle teaduse arengut, kui vist Toomas Kuhn kirjutas raamatu teadusparadigmade muutumisest läbi ajaloo, siis vist temalt tuli päris see mõte, et ega uus paradigma ei tule enne, kui vanad akadeemikud on lihtsalt puht füüsiliselt maha surnud. Sest nende käes on positsioonid, nende käes on nii-öelda riigi rahad selleks ja edasi, nende käes on ülikoolid, haridus, kõrgharidus, teadusinstituudid ja edasi. Aga kui uus põlvkond on peale tulnud, kes mõtleb hoopis teistmoodi, võt siis tuleb uus paradigma. Sinna maani seda lihtsalt tõkestatakse, takistatakse. Mulle siiski tundub, et tänase päevaga see eliitkoolide nii-öelda butafooria on hakkamas läbi saama, ta on nagu läbi kukkumas. Hakatakse aru saama, et, et alternatiiv koolid, olgu need siis Waldorf koolid või teised, mida praegu järjest tekib, et nad on palju kasulikumad lapsele tema arengu seisukohast. Et eliitkoolid lihtsalt kurnavad lapse välja tema ühekülksuses ja toodavad nii-öelda valgekraaliste proletariaati, kellel hiljem on väga suuri raskusi töö leidmisega niigi tööpuudulikus ühiskonnas. Aga nüüd teised lapsed, nad on niivõrd andekad, et nad rajavad lihtsalt uut kultuuri ja sellel on alati turgu. Kuigi uus kultuur ei orienteeru turu peale. Noh, pooleldi veel orienteerub, aga ta pigem orienteerub tõesti sellise kollektiivse toimetuleku mõnusa arendava kasvamist võimaldava koos elamise peale. Nii et ma ja teisalt kui me räägime, et noh, Euroopa Liit siin tsentraliseerib võimus, noh, seda teeb Euroopa Komisjon, mitte Euroopa Liit. Seal on ka teisi institutsioone, Europarlament ja edasi ja praegu on ju tendentsid ilmsed. Inglismaal kuulutate välja konkurs, mille peauhind oli vist 100 000 nael sterlingit teemal, kuidas lahkuda võimalikult valutult Euroopa Liidust. Ja mitmete maade oppositsioonid on lubanud, et järgmistel valimistel nad astuvad Euroopa Liidust lihtsalt välja, kui neid valitakse, mitmete maade, mitte on Soome. Nii et need tendentsid on, ei saa niimoodi tsentraliseeritult. Tundub, et Euroopa kodanikkond on siiski küllalt teadlik ja igal pool toimub praegu selline glasnost.